Bonsoir tout le monde. Bravo pour tes soirées, Martin Boisvert. Ça se poursuit à tous les lundis ici? Oui. Parfait, ça. Bravo et longue vie. Moi, je suis Éric Roger, comme le disait si bien mon ami Martin Boisvert. Je suis aussi Solovox, les soirées Solovox à tous les 3e mercredis du mois à la Petite Marche. D'ailleurs, cette année, on s'embarque dans la 24e année de nos dites soirées. Alors, vous êtes tous les bienvenus le 17 avril. Cabaret d'Adal. Le 24e? Cabaret d'Adal. Le 24e. Alors, ça se poursuit, ça, c'est tant mieux. Et puis, ben c'est ça, en septembre 2024, on va célébrer 24 ans d'activité poétique du nom de Solovox. Et maintenant, on y va pour Denis Vanier et José Yvon. Je ne jouerai jamais pour le coach. Celle qu'il fallait perdre, fille de ficelle, de bicyclette, fille de bicycle. Elle a lavé les cendriers, fini le bout de la gloire. Si tu n'avais pas si soif, tu comprendrais, star de moitié de vie. Et pourquoi pas, let's get drunk tonight. Everybody has to pay a day, Lou Reed. Moitié de vie, moitié de rêve. Que fais-tu? Fille missile. Inuit de quoi? Donne-moi ton cul. Qu'avons-nous à faire du maïs de Cleveland et des polyvalentes douces? Ce que vaut ce spasme, une cambrure, du dos, strate, ratatiné, une si petite incoodation dans des bras mêlés. Auront-ils voulu que les brûlures des saillies ne soient qu'au premier degré? Un si petit meurtre, un si petit pays. La saga prépubère, naïve, ressuscitée. Est-elle encore de race, ma fille exsangue? Oh, Luciana! Luciana! Habituellement, sa mère l'amenait trop de bouche à nourrir. Le père, quand il ne trouvait pas à la marier, une grand-mère ou une tante héritée d'orpheline, à 14 ans, petit sein qui pousse, un flirt de pommes de quartier, la mère sortait l'économie de sa grosse sacoche, 40 $. Enlevait la robe de Luciana, par peur qu'elle soit déchirée. La mère pouvait regarder à travers un cadrage où sa fille ne voyait pas, mais le plus souvent, elle quittait. Ouais, elle quittait. 3 trapus pénètrent Lucienne. Ils prennent un radin plaisir pour une vierge. Elle crie, pleure, saigne ses 5 couleuvres, tellement il la tête. Elle abandonne la première heure de sa vie. Tant serré l'anus, les poignets, ouais, ses poignets au fil de nylon. Ils la traînent par les cheveux, ils ont le droit de la frapper. Ils enlèvent, ah oui, dans les misères, il enlève sa capote pleine de poils, lui rentre le sexe dans la gorge, elle vomit. Apprend le sperme, suce, avale. Elle verra encore autant d'hommes mûrs, surtout bandés durs. Oui, bandés durs dans son gosier. Le traitement durait 1 heure. Agenouillée en cette position machiste, celle qui n'avait jamais vu de sexe, et celui dans le vagin qui touchait celui dans l'anus, et sa bouche, à force d'être frappée, commençait à sucer, immatriculée. Parfois, sa mère la rhabillait, la consolait.
Ou bien Luciana devenait la meilleure putain milanaise. Ou bien elle devenait folle. Allons retrouver Denis Vanier. Voici les baisers. Quand les Valium font plus effet, puis que je renvoie sous mes jeans, que les marques de baisers me pourrissent dans le cou, à Longueuil, je rêve que je suis en train de frencher sur le bord du fleuve, de jouer à bouteille avec la petite livreuse du coin, mais ça a l'air qu'il faut pas se battre. Mais ça a l'air qu'il faut brailler. Dans la taverne où je suis né, dans la cellule où ce que j'aime, il y a toujours un Doberman qui guette nos cœurs. Un bonsoeur qui nous tatoue des poèmes dans le dos. Une capote sur le muffler, des chars de police. C'est tatoué que je pense quand ça pète. Mais ça a l'air qu'il faut pas se battre. Mais ça a l'air qu'il faut brailler. Après tout, où c'est qu'il faudrait qu'on aille? Où c'est qu'il faudrait fourrer à part dans le cours de la Vickers où Fanfreluche suce nos chums pour 30 sous? Mais ça a l'air qu'il faut pas se battre. Mais ça a l'air qu'il faut brailler. Quand je mourrais éclaté appartenait dans ma camisole de force où boivent des langues de feu. Garde-moi un sticker au corps de la passion. À cette heure que je suis tout seul, c'est tatoué que je vais penser quand je vais me pendre à l'heure avec mon drap plein de croix gammées. Mais ça a l'air qu'il faut pas se battre. Mais ça a l'air qu'il faut brailler. C'est maintenant au cœur d'éteindre l'âme. L'amour nous assiège pour la torture finale. Non plus que nos têtes empoisonnées reposent sur les mantes gitanes, mais pour ce que nous sommes, éclatent comme de la chair. Et que le camping de l'abdomen se déchire sous ce que ne peut être que l'air qui fend. Mais Dieu ne pardonne pas ce qui est laid comme la lumière. Il n'y aura plus de motel ni sanctuaire, sauf des plages interdites au désespoir, celui de la honte de lire des poèmes d'amour devant un balayeur, d'offrir tel un gros Égyptien chauve ses horreurs à la plénitude. Sent-il la douche ou l'odeur des seins, toujours dans l'attente hors du poème, des crudités du labia et de la terre, le ciel. Denis Vanier. Sucre brûlant. Si demain passe par ce soir et ronge son sang jusqu'à nous, je me souviendrai de ces paysages où l'on m'efface comme un drapeau terroriste sur le cuir noir de la lumière. Je suis indésirable aux douanes de l'amour quand on s'aperçoit que la mutation est apatride avec une sensibilité d'émulsion qui coagule. Ces mêmes frontières où l'on enseigne et jure qu'un homme de principe meurt sans jamais pardonner. Prévenez-vous de moi, j'ai tout brûlé. Nous sommes en grand danger. Je ne subirai cette peine que dans l'adoration de la pureté fétichiste. Avant,
J'ai à tuer l'assassin qui m'habite et me retrouve quand les fleurs explosent le long de ta vulve. Il me prend toujours de dos. C'est sa méthode d'alourdir mon cœur transparent et nerveux comme du gaz sur une foule de toiles arrachées. Je l'aurais assez été, cette femme, regardant mourir sa fille, et porterai encore plus loin mon corps tatoué d'âmes impures, en état d'extase haineuse dans l'obscène discipline de l'anarchie cloîtrée. Pacifiste et dur, c'est moi que j'ai tué, en blanchissant ce qui devrait être caressé, l'inexactitude de ces enfants ou de la foule, autant que le désir de la masse et du peuple dans l'irréel lien du sang. Et je le vois encore crier dans la nuit et dire fort, fort, fort ceci. Rechute en banlieue de Tokyo. Elle donne le goût d'avaler les secrets du dehors et intérieur et ouvre les rideaux de l'indécence sur le nom mental de l'abstraction obscène. On l'appelle science douce. Il l'utilise comme substitut du sang des coraux. Donner, c'est vendre. Surtout le parfum clos de la désincarnation. Car même jeter les crèmes vulgaires et dangereuses, les laits carnivores ou odorants, nous mangeons encore aux lèvres de la pudeur, même si ses yeux pleurent depuis toujours. Ce poète violent, son père, dans l'exactitude passagère de la haine. Denis Vanier. Sans unité de ton. Contrairement à beaucoup d'écrivains, je n'ai pas envie d'être compris. Jim Harrison. L'orage sans fin. Tout espoir est l'amoncellement d'un monde meilleur. Nous sommes la vie. Guerrière est son nom de survivante. Les oiseaux poursuivent leur chant prophétique. Le bruit de l'atmosphère ne les effraie pas. Que de passage avec fierté d'avoir vécu sur terre. La pluie frappe à coups de dés. Le snobisme littéraire me fait écrire sous un angle qui n'est pas le vôtre. J'écris sans unité de ton, pour vous faire brandir encore plus. Je connais un itinérant qui se transforme parfois en Spider-Man. Dans une des seules cabines téléphoniques existantes à Montréal. Aussitôt son costume enfilé, il sort son carrosse voilé du Super C et poursuit sa randonnée en visitant les différents bacs de recyclage dans l'espoir de trouver des canettes ou bouteilles de plastique. Et quand il a ramassé un peu de sous, il en profite pour aller s'acheter un sandwich à la crème glacée, tout en poussant son carrosse volé du Super C. Et il me dit souvent
haut et fort. Le 7e continent est un monstre de plastique. Je m'ennuie de la voix de Casey Kasem. Cette nostalgie radiophonique de l'époque du AM, CKGM, où le rock ouvrait ses lèvres et il sortait sa langue pour s'envoler. Let's spend the night together. Chantait Mick Jagger, jeune et fringant. Le visage de la route est un abri pour les yeux. Ne dévisage pas l'avenue de ta voix. Ton pouls bat comme la foudre. Je prends le volant de l'ivresse absolue. Tes yeux deviennent des écrans de naïveté. Le second regard est devenu léger, comme l'aurore, en sanglots. Chercher la vie où les ressuscités habitent la pornographie de la misère, se transforme en pierre de la faim et se met à s'exclamer « Si vous me voyez pleurer ». Les chants de la solitude ne chantent plus comme avant. Donner tout sens à la vie quand elle n'est plus terrestre. L'arbre pleure lorsque tu me serres dans tes bras, sous l'œil attentif voyeur de la lune endormie. Quand mon frère est mort et que je suis arrivé dans ce monde après, c'est là que j'ai su que j'allais toujours être seul. Les clones littéraires se donnent des prix entre eux, pas foutus de savoir que la vraie poésie se cache dans leur cœur. Maintenant, pour faire avancer les choses écologiquement, on s'en prend à des peintres qui de leur vivant crevaient de faim. Van Gogh et Monet aspergés de sauce tomate en conserve. Voici le nouveau projet des nouveaux révolutionnaires rebaptisés. Les musées affichent désormais complets. Pendant que Jupiter s'enligne sur les cordes du corps céleste, la fin de l'homme est dans le monde virtuel dans lequel il vit. J'ose espérer que l'histoire de l'humanité n'est pas empreinte de fabulation, phrase trouvée sur le banc des innocents. J'ai rencontré Antonin Artaud ce matin dans le métro. Il chantait « Alléluia, it's raining men » en tapant des mains et en frappant ses cuisses, en prétendant jouer du drum. Et après, il s'amusait à imiter la voix de celle qui nomme les noms des prochaines stations comme un appel à la survivance des esprits lointains. Elle braillait sa vie dans une bibliothèque où il n'y avait plus de mots dans les livres. Soudain, un junkie sort d'une ruelle. Il veut m'arracher un bras. J'égratigne la nuit comme une métaphore inexistante. Merci. Merci à Louis et Marie Chantal. Merci beaucoup. Éric Roger, c'est le 1er avril, puis je voudrais souligner que c'est lui qui a fait les paroles de la tune Le Petit Poisson. Puis ça, là, Le Petit Poisson, ça a été repris par Barf, entre autres. Puis là, Éric, j'aimerais ça, tu peux pas nous chanter Un Petit Poisson, là? Je vais t'accompagner avec ma mascotte, Belle Aïdama, à la guitare. C'est pas prévu, mais je peux te faire un petit bout. oui, attends, avec le Belle Aïdama, là. Ah, c'est lui, je t'attends. Le Belle Aïdama, là. Oui, c'est un masque. Le Belle Aïdama, c'est ma guitare. Ah, ok, ben c'est cool, on va essayer ça. La guitare, là. Comme ça, moi je suis gaucher, là. Le petit poisson, la mèche.
je la reconnais pas, mais je vais essayer. 1, 2, 3. Le petit poisson, il est allé se baigner dans un trou d'eau, sa rue Sainte-Catherine. Le petit poisson, il est tout effoiré parce qu'il watchait des plats dans la vitrine. Le petit poisson, il est mort. Le petit poisson, il est fucking dead. Moi, j'aime ça du poisson effoiré. Toi, t'aimes-tu ça quand t'es ben gelé? Moi, j'aime ça du poisson effoiré. Ben, si t'aimes pas ça, ben, va donc chier. Le petit poisson, il est mort. Le petit poisson, il est fucking dead. Le petit poisson, version 2024. 86, la première version.